Республикӑра Чӑваш тӗррин кунне паллӑ турӗҫ. Патшалӑх шайӗнче ӑна 2020 ҫултанпа уявлаҫҫӗ. Кӗске вӑхӑтрах вӑл халӑх йӑли-йӗркин пуянлӑхӗпе илемне сӑнлакан пулӑм пулса тӑчӗ. Тӗрӗ кунне халалланӑ савӑнӑҫлӑ пуху та кашнинче ҫӗнӗлӗхпе асра юлать. Кӑҫалхи уявӑн чи хитре саманчӗсем пирӗн сюжетра. Тӗрӗ кунӗ тӗлне чаплӑ курав йӗркеленӗ. Ытарайми илеме ӑсталаканнисем те кунтах. Вӗсем республикӑн пур тӑрӑхӗнчен те килсе ҫитнӗ. Уявра та маҫтӑрсен аллинче йӗппе ҫип. Вӗсене республика Пуҫлӑхӗ ҫӗршыва пӗрлештерекен мӑнаҫлӑ вӑйпа танлаштарчӗ. Сире пурне те паянхи уявпа саламласа малалла та ҫавӑн пекех пурнӑҫ ҫулӗ питӗ хастаррӑн утма сӗнеп. Паллах, енчен те эпир ҫак пурнӑҫа питӗ чунран-чӗререн тарӑнӑн юратсан, ӑна хамӑр шухӑшсемпе тӗрлӗ енлӗ туса пырсассӑн, эпир чӑн малтанах, паллах ӗнтӗ, хамӑр несӗлсенчен аякри вӑхӑтран килекен вӑйпа тулса Паянхи ҫулпа питӗ хастаррӑн утма пултарӑпӑр, ыранхи куна та хамӑра кирлӗ пекех тума пултарӑпӑр тесе шутлатӑп эпӗ. Республикӑра тӗрӗ кунне патшалӑх шайӗнче тӑваттӑмӗш ҫул паллӑ турӗҫ. Вӑл ҫулран-ҫул анлӑланса пырать. Малтанах республикӑри ӑстасем ултӑ метр тӑршшӗ сурпан хатӗрленӗ. Вӑл чӑваш автономине туса хунӑранпа 100 ҫул ҫитнӗ ятпа чаплӑ парне пулнӑ. Тепӗр ҫулне республикӑн тӗрленӗ карттине халӑх умне кӑларнӑ. Ӑна ӑсталассипе 30 маҫтӑр тӑрӑшнӑ. Кашни хӑйӗн тӑван тӑрӑхӗн уйрӑмлӑхне сӑнланӑ. Пӗлтӗр вара ҫӗршыва Раҫҫейӗн карттипе тӗлӗнтерчӗҫ. Камчаткӑран пуҫласа Калининград таран 85 субъектри тӗрӗшсем ӑна илемлетсе хатӗрленӗ. Вӑл йышра тӑватӑ ҫӗнӗ регион пулни те мӑнаҫлантарать. Халӗ вара ҫӗршывӑн тӗрленӗ картти Мускавра иртекен Россия курав форумӑн тӗп палли пулса тӑчӗ. Ҫапла Чӑваш Енре пуҫарнӑ проект нумай нациллӗ ҫӗршыва ҫыхӑнтаракан пӗлтерӗшлӗ пулӑм тесе хаклама юрать. Ҫавӑнпа терӗҫсем пысӑк хисепре. Уявра та вӗсене патшалӑх наградисемпе хавхалантарчӗҫ. Ҫавӑн пекех тӗрлӗ ӑсталӑх конкурсӗн ҫӗнтерӳҫисене чысларӗҫ. Канаш тӑрӑхӗнче Мӑкӑр культура ҫурчӗн ертӳҫи Вероника Иванова яланхи пекех хастар. Вӑл сурпан тӗрлеме те хутшӑннӑ, Канаш районӗн карттине те эрешлесе ӑсталанӑ, тӑван ялӗн карттине те тӗрленӗ. Тӗрӗ пирки каласан, эпӗ тӗрленӗ ҫакӑн пек уяв пуҫланса кайичченех фольклор енне кӗрсе карӑм та ӗнтӗ. Ман фольклора 17 хӗрарӑм ҫӳрет, вӗсене эп ҫак уяв пуҫланичченех пурне те кӗпесем, саппунсем, умҫаккисем туса панӑ, ҫакӑн пек хушпусем ҫыхса панӑ, хӗрсене тухьясем туса тӑхӑнтартнӑ. Вот чӑнах та халь каласа хӑвартӑм-ха ӗнтӗ, вот ҫак уяв пуҫланни вӑл маншӑн маншӑн пуҫланнӑ пек туйӑнать. Питӗ савӑнап. Питӗ килӗштереп ҫак уява, питӗ юратап тӗрлеме. Пушӑ вӑхӑтра тӗрлеп. Телевизор пӑхса ларнӑ чухне те хӑрах куҫпа телевизор ҫине пӑхап, хӑрах куҫпа алӑ ӗҫ тӑвап. Ахаль ларма юратмасть. Татьяна Ефимова икӗ ҫул каялла кӑна чӑваш тӗррипе кӑсӑкланса кайнӑ. Халӗ Тӑвай тӑрӑхӗнчи Пуянкасси ялӗнчи ачасене тӗрлеме вӗрентет. Лайӑх япала тесе шутлап, мӗншӗн тесен тӗрӗ чӑваш тӗррине манма пуҫланӑ тесе калама та пулать. Тӗрлекенсем сахалан сахалрах халь ӗнтӗ кун пек тӗрӗ кунне йышӑннӑ пирки ӗнтӗ ытларах ӗҫлетпӗр. Пурте ҫавӑн ҫине тимлӗх уйӑратпӑр ӗнтӗ. Ҫав каларӑм ӗнтӗ, пирӗн ҫамрӑк ӑрӑва вӗрентмелле тенӗрен вӗсемпе те ытларах ӗҫлеме тӑрӑшатпӑр. Вӗсем те интересленеҫҫӗ. Уявра тӗрӗ ӑсталӑхне, историне халалланӑ харӑсах икӗ кӗнекене пахаларӗҫ. Вӗсенчен пӗрне Чӑваш наци музейӗпе Питӗрти этнографи музейӗ пӗрле хатӗрленӗ. Чӑваш ерешӗ яланах пурӑнтӑр, терӗҫ пухӑннисем. Вӑл музейсенче типтерлӗ упраннипе пӗрлех кулленхи пурнӑҫра та анлӑ сарӑлтӑр. Ҫак тӗллевпе иртет те ҫулсерен тӗрӗ кунӗ. Чӑваш тӗрри вӑл питӗ илемлӗ, эрешӗсем питӗ илемлӗ, чечеккисем питӗ хитре. Ӑсем ҫине пӑхсан чун-чӗре савӑнать. Аттепе анне килӗнче чӑваш ҫӗрӗпе тӗрленӗ япаласем пур, пӗчӗк салфеткӑсем пур, минтер пичӗсем пур тата покрывалӑпа карса хумалли витмелли пур. Чӑваш тӗррипе те илемлетнӗ тумтирсе куратпӑр сцена ҫинче, чӑваш эстрадинче. Чӑваш эстрада ҫӑлтӑрсем тӑхӑнӗҫ. Унсӑр пуҫсӑр праздниксенче те куратпӑр. Пирӗн килте нумай тӗрленӗ япаласем. Мӗнле калас, ват ҫынсен пулнӑ та-ха малтан. Ҫавӑнпа хамӑр пӗчӗккӗ чухне те тӗрленӗ, шкулта вӗрентнӗ пире тӗрлеме. Нумай япаласем, тӑхӑнмалли кӗпе тумтирсем, алшӑллисем, тутӑрсем. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Надежда Александрова, Диана Иванова, Игорь Ульянов, Михаил Солин.